Coucou les amis, c'est Spunky. Aujourd'hui nous allons faire la pub exclusive de Monsieur Ronflex Ball. Alors nous voyons, il a 79 abonnés. Nous allons regarder à propos et sa description. Bon, salut à tous, je me présente Monsieur Ronflex. J'ai 26 ans et collectionneur de cartes Pokémon, cartes Yu-Gi-Oh, cartes One Piece. Je fais des vidéos pour partager ma passion pour les Pokémon. Sur la chaîne, vous trouverez des ouvertures de boosters, display, coffret, Pokébox, display Pokémon, aussi des ouvertures de boosters Yu-Gi-Oh et One Piece. J'espère que ma chaîne et mes vidéos vous plairont. Je réponds et lis les commentaires que vous aurez laissés sous les vidéos. Je vous souhaite une bonne lecture et bienvenue sur la chaîne. Là, son Twitter, c'est https /twitter.com/Monsieur Ronflex. Il est inscrit depuis le 8 novembre 2015. Donc, nous allons regarder sa vidéo, les vidéos qu'il fait, et nous allons voir ce qu'il fait. Bon, la dernière vidéo qu'il a fait, c'est une ouverture Yu-Gi-Oh! On y tombe bien. On se centre un peu mieux. Salut les gens, c'est Monsieur Ronflex. Très bonne personne. C'est de bonnes ouvertures. Donc, nous allons mettre un j'aime. Voilà. Il fait les ouvertures. Hein. Opa. Red Raptor. Donc oui. Très bonne vidéo. Voilà. Pour les trois premiers. Très bonne vidéo. Présente bien ses cartes. Le dragon blanc aux yeux noirs, aux yeux bleus plutôt. Dragon Porxy. Très bon. Bon, nous allons mettre un petit commentaire. Hein. Peau de désir. Donc, Alors, coucou. Coucou Ronflex. Super vidéo. Yu-Gi-Oh! Plus un like. Donc nous allons voir ce qu'il fait d'autre comme vidéo. Donc on regarde les vidéos. Il a fait du Pokémon aussi, des ouvertures de Pokémon. Donc Pokémon. Il y a beaucoup plus de Pokémon qu'autre chose. Là c'est un let's play version.
Si ça vous intéresse, il fait, on va dire, un peu de, surtout des ouvertures de booster, à ce que je vois, et des let's play, mais moins de let's play que d'ouverture de booster. Donc, si vous aimez les ouvertures de booster, des découvertes Pokémon, Yu-Gi-Oh! Et du gaming, allez voir sa chaîne. C'est une personne bien et assez cool, honnête, franc. Ouais, ouais. Je suis abonné à sa chaîne, moi, parce que je l'adore, j'apprécie cette personne. Donc, bon, je vais vous laisser. Passez une bonne fin de journée. Et à la prochaine. Bye.